bresenoldeb di, addolaf di, addolaf di. Yma nawr yn gweithio yno fi, addolaf di, addolaf di. Yma nawr dy bresenoldeb di, addolaf di, addolaf di. Yma nawr yn gweithio yno fi, addolaf di, addolaf. Bore da. Ga I ddeud, o'n i yma wythnos dwytha, mae pawb lot fwy ifydd pan da ni'n gweddar lledu. Achos wythnos dwytha, doedden ni ddim yn gweddar lledu, oedd hi'n mhell wedi 10 o'r gloch, a ni'n gweud, helo, dwi eisiau dechrau, dwi'n eisiau torri draws, ond funud mae'r countdown music yn y dechrau, pawb yn tawelu, mae'n lyflu. Anyway, mae'n neis gweld pawb yma, yn neis croesawu pawb sy'n gwylio o adre. Dyn ni'n dod efo'n gilydd I addoli, dyn ni'n dod o flaen Duw. Dewch I ni weddio I ddechrau y gwasanaeth. O Dduw ein tad, dyn ni'n diolch I ti bod ni'n cael dod. Dewch, ti eisiau oedi am hynny am funud arglwydd. Achos dyn ni'n gwybod sut rai yda ni, dyn ni'n gwybod bod ni'n y bethau digon twp, digon awkward, digon styfnig, digon hunanol. Ond dyn ni'n cael dod ata ti. Dyn ni'n cael dod at dad sy'n yn caru ni, sy'n yn nabod ni, wyt ti'n gwybod pob ddim amdano ni arglwydd. A rwyt ti'n yn croesawu ni I mewn I dy bresenoldeb di y bore yma. Yn fan hyn ac yn cartrefi os dyn ni'n gwylio o adre. O arglwydd, dyn ni eisiau wir teimlo dy bresenoldeb di yma gyda ni bore yma. Dyn ni eisiau dy bresenoldeb di fod yn real iawn hefyd os di rhywun i'n gwylio o adre. Dyn ni eisiau teimlo dy gwmni di, dyn ni eisiau clywed dy lais di, dyn ni eisiau dy addoli di. Dyn ni'n gofyn hyn yn enw yr un a wnaeth y cyfan yn bosib. Dyn ni'n gofyn hyn
yn enw ein harglwydd, ein gwaredwr, Iesu Grist. Amen. Wel, dwi'n newydd yn sôn ynglyn â dod i bresenoldeb Duw, dewch i ni godi ar yn traed i ganu Ionawr rwy'n dod at ti. Sy'n dal fi yn ôl. Mae'n ngofidiau yn amlwg o flaen ni yn dy ofal yr wyf. Gyda hyder edrych at tuag atat, ac wyt ti yw fy ngwraig, roi mi gael. Ti eto. Ionawr rwy'n dod at ti, ac rwy'n sefyll o flaen fel yr wyf. Rwyf yn dod â fy nghyfan yn awged y bron. Ionawr rwy'n dod at ti, ac rwy'n tywall fy nghalon o flaen. Sy'n dal fi yn ôl. Mae'n ngofidiau yn amlwg o flaen di yn dy ofal yr wyf. Gyda hyder edrych at tuag atat, ac wyt ti yw fy ngwraig, roi mi gael ond heb ei rannu'n mwy. Dyr o newydd gan i'n genau i. Llenwa fi eto nawr a ddysbryd fi, fy nhonell fy holl fawr. So, dyn ni'n cael dod at Dduw fel y gyda ni, ond pan dyn ni'n dod, mae dod at Dduw yn y newid ni. Felly, dyn ni am ganu mewn ymateb i hynny, dyma ni i ti. Gad i'n fawr dy groesawu, gad i'n cam ddeud y gwir, dyma ni i ti. Dyma ni i ti. Chwith o nef arnom a blwydd, llenwa ni a bywyd ni, dyma ni i ti. Dyma ni i ti. Ein clonau
dim blwydd fod yn anthem, clod i ti drwy'r byd i gyd, dyma ni ti. Dyma ni ti. Gad i thai ddod yn grymus, troi yr hyn sy'n marw'n fyw, dyma ni ti. Dyma ni ti. Ein clonau sy'n agored, yn eidiau sy'n llawn syched, amdana ti yna. Dim ond ti sy'n sanctau, ti di'r un sy'n deuddol, Dduw anfon dan i law. Croesawon di annaw, croesawon di annaw, Feint adra gwyddolwyd, mae croeso yma nawr, alonau gan at glod, yn neidiau bloeddiant fawr, Feint adra gwyddolwyd, mae croeso yma nawr. Yn clonau sy'n agored, yn neidiau sy'n llawn syched, amdana ti nawr. Dim ond ti sy'n sanctau, ti di'r un sy'n deuddol, Dduw anfon dan i lawr. Dewch yn jyst eistedd am 2 funud. Dyn ni'n canu pethau mawr. Dyn ni'n canu geiriau hyfryd sy'n ein cyfeirio ni at gymaint o bethau. Dyn ni wedi bod yn canu i air Duw ddod yn rymus, a dyna beth dyn ni eisiau wneud, gweld y bore yma yn yr oedfa. A dyn ni'n medru gwneud hyn i gyd oherwydd yr hyn ydy'r arglwydd. Mae pob dim dyn ni'n gwneud bore yma, dwi ddim ynglyn â beth dyn ni'n gwneud, mae ynglyn â mae amdano fe, mae ynglyn â'r hyn y mae e wedi gwneud drosto ni, yr hyn y mae e'n gwneud drosto ni. A dwi jyst eisiau ni jyst tawelu am 2 funud, jyst i ni gael myfyrio am hynny. Ac yn y tawelwch hefyd, dwi'n siŵr y medrwn ni feddwl am unigolion a theuluoedd o fewn yr eglwys sydd mewn poen a gwewyr ar hyn o bryd. A dewch i ni gymryd yr amser yma jyst yn dawel. I siarad gyda'n tad nefol. A cyflwyno'n hunain. Cyflwyno'r oedfa. A cyflwyno teulu'r eglwys i gyd i ti. O arglwydd, diolch i ti bod ni'n gallu troi at ti yng nghanol realiti anodd bywyd. Dyn ni'n troi at ti, hyd yn oed os dyn ni ddim yn dy deimlo di, achos bod ni'n gwybod bod air di'n dysgu dy fod ti yma, a dy fod ti'n gwrando, a dy fod ti'n ffyddlon. Dyn ni'n troi at ti hefyd am yn bod ni'n gwybod am dy ffyddlondeb di yn bywydau ni yn y gorffennol, a felly dyn ni'n troi at ti nawr. Dyn ni'n troi at ti fel yr un sydd yn deall ni,
Dyn ni'n troi at ti fel yr un sydd yn ein caru ni. Dyn ni'n troi at ti fel yr un sydd wedi rhoi popeth drosto ni. Amen. Dewch i ni gofio hynny nawr wrth i ni ganu am ddaioni Duw. Dydd Gareth byth yn methu trwy'n nyddiau oll, rwy'n ddiogel yn dy law. O'r eiliad pan dwi'n deffro, nes i'n rhoi fy mhen i lawr, fe gan a fi am ddaioni fy Nuw. Ar hyd fy oes ti sydd yn ffyddlon, hyd fy oes fe fi os mor dda, a phob un anadl sydd gennym fe gan a fi am ddaioni fy Nuw. Caraf dy lais, rwyt wedi farwain drwy y fflamau a'r dywyll nos. Nesaf at a fi, wedi thnabod i fel tad, a thnabod i fel ffrind, rwy'n wedi byw yn aioni fy Nuw. Ar hyd fy oes ti sydd yn ffyddlon, ar hyd fy oes fe fi os mor dda, a phob un anadl sydd gennym fe gan a fi am ddaioni fy Nuw. Mae ddaioni yn redeg nawr, yn redeg ar fy ôl. Mae ddaioni yn redeg nawr, yn redeg ar fy ôl. Roes fy mywyd lawr, rwy fy nildio nawr, rwy'n rhoi pob beth i ti. Mae ddaioni yn redeg nawr, yn redeg ar fy ôl. Mae ddaioni yn redeg nawr, yn redeg ar fy ôl. Mae ddaioni yn redeg nawr, yn redeg ar fy ôl. Roes fy mywyd lawr, rwy fy nildio nawr, rwy'n rhoi pob beth i ti. Mae ddaioni yn redeg nawr, yn redeg ar fy ôl. Ar hyd fy oes ti sydd yn ffyddlon, ar hyd fy oes fe fi os mor dda, a phob un anadl sydd gennym fe gan a fi am ddaioni fy Nuw. Amen. Dewch yn eistedd. Right, wel, y cyhoeddiadau. Ho-ho! Such excitement. So, dyn ni nôl i'r patrwm arferol wythnos yma. Heblaw, does na ddim Cari Cysalem heno nag oes. Mae wythnos nesaf mae Cari Cysalem yn dechrau. So, grwpiau cymuned nos Fawrth. Grwpiau ieuenctid? Wythnos nesaf, mae'r ieuenctid. So, o ran pecking order, mae cawl a cwmni, sort of Premier League. Mae rest o'n ni sort of Championship. Too many footballing illustrations, sorry.
Na, dim ots, na i stopio. OK, so, Ser bach yn cychwyn, di Mercher? Gret, cawl y cwmni, grwpio cymuned nos Fawrth. Reit, nos Fercher, Cyw slaid. Ei, dyna ni. Nos Fercher, ar ddechrau bob blwyddyn, mae Eglwysi Dre yn dod yn hyd i weddio gyda'i gilydd. Dwi'n teimlo chydig bach yn chwythig yn coeddi hwnnw, achos dwi'n gwybod fydda i ddim yna. Okay. Ond anwybyddwch hynny, jyst derbynwch y neges. Okay? Ond eleni, mae'r cyfarfod yn mynd i fod yn yr Eglwys Penticostal, efo ni yn Cibin, a diolch iddyn nhw am groesawu ni yna, a mae yna anogaeth i gymaint ag sy'n medru, heblaw amdano i, fynd yna nos Fercher i weddio ar ddechrau'r flwyddyn. Mae dechrau blwyddyn, mae yna ardd y cad yn does i ddechrau blwyddyn. Dyn rhaid ni gofio am hynny. So dyna hynny nos Fercher. Sil nesaf, fy'r Rhys yn ôl, yn pregethu gyda ni a edrych ymlaen i hynny, a byddwn ni'n dechrau cyfres newydd. Na ddim deud be ydy e. Excitement, bach o drumroll ar Facebook falle, diwedd yr wythnos, i chi gweld be ydy'r gyfres newydd, ond ni'n edrych ymlaen i'r gyfres yna wrth fynd ymlaen. OK, so just yn ola, coeddiadau, o ran y coeddiadau, unwaith eto, os ydych chi'n rhoi trwy banc neu trwy drefniad arall, gret. Os ydych chi ddim, a ydych chi'n dymuno rhoi yn y bag sydd yn y cefn, dyn ni falch o dderbyn rhoddion. Mae rhoi hefyd yn ffordd o addoli. Ni ond i ni gofio hynny. Wedyn, dyna ni. So, fyddwn ni'n croesawu Hannah mewn munud i agor y gair i ni, a mae'r plant yn mynd lawr efo menna heddiw. So, newn ni just weddio, a wedyn natural break bach, a wedyn ddaw Hannah ymlaen i'n harwain i ymhellach. O ddiwyn tad, dyn ni'n diolch i ti am y cyfan wyt ti wedi rhoi i ni. A dyn ni'n diolch i ti bod ni'n gallu rhoi rhywbeth yn ôl. Maen nhw'n bethau digon pitw, yn arian, yn amser, yn addoliad. Maen nhw'n teimlo'n fach weithiau arglwydd mewn ymateb i'r hyn rwy ti wedi rhoi i ni. Ond, rwy ti yn croesawu yn rhoddio ni. A diolch i ti am hynny. Arglwydd, ni'n gweddio nawr am y gweddill o'r amser fyddwn ni yma efo'n gilydd. Ni'n gweddio arglwydd yn ei di rhoi dy law ar Hannah, y byddu di yn siarad trwyddi, ac y byddwn ni arglwydd yn dy glywed di yn siarad, ac y byddu di yn dysgu yr hyn yr wyt ti am i ni ddysgu drwyddo ti. Da ni'n gweddio hefyd dros y plant, gweddio dros menna, arglwydd dyn ni eisiau iddyn nhw hefyd arglwydd ddod i dy nabod di. Ddod i dy nabod di'n well, ddod i dy ddysgu amdana ti, ddod i dy ddilyn di, a ddod i dy garu di. A felly, dyn ni'n cyflwyno'r cyfan nawr ar gweddill yr oedfa i dy ddwylo diogel di. Amen. OK, so, plant, offa chi, a wedyn saib naturiol cyn i Hannah ddechrau pregethu. Gwych, does ddim lot o chat bore yma fel arfer. Mae yna lot o chat, does? Mae'n anodd i torri fyny. Dyna ni'n disgwyl. Cwpl o eiliadau, a wedyn, newn ni wneud dechreuad. Gwych. Bron yna. Lyfli, gwych. Wel, blwyddyn newydd dda, pawb. Dwi'n caru pan mae hyn yn digwydd. Blwyddyn newydd dda, mae'n lyflu bod yn ôl gyda chi ar ôl cael seibiant bach ar ôl yn y Nadolig. Lyflu bod yn ôl ar gyfer y blwyddyn newydd a'r tymor newydd. Gyda cyffro i weld beth mae Duw am wneud yn ein plith ni blwyddyn yma. So bore yma, dyn ni am cael ein ail neges yn edrych ar yr Epiffani. Dechreuad arwel wythnos diwetha yn sôn am yr Epiffani. Wnaethoch chi edrych ar y llun mawr o'r Epiffani, yr ehangder o'r neges yn Nadolig ar Epiffani i bob math o berson o bob man. Yr ehangder yn y ffordd mae Duw yn galw ac ein hymateb o yfuddod i Dduw.
I rai ohonych chi, fel fi, oedd wedi methu wythnos diwetha, falle bod chi'n meddwl, hang on a second, beth mae hi yn sôn amdano? Wel, peidiwch poeni, achos dyn ni am parhau y bore yma gyda'r Epiffani. Ond wythnos yma, dyn ni'n mynd i edrych arno fe trwy lens ychydig bach yn wahanol. So, fel soniodd arwel wythnos diwetha, mae'r Epiffani yn hen oel eglwysig sydd yn dathlu y dyfodiad o'r goer doeth i weld Iesu. Mae'n cael ei dathlu ychydig ar ôl Nadolig oherwydd yn rhyfel ar ôl goeliau llawer o ddramau Nadolig dros y cyfnod Nadolig. Mae'n debyg doedd gwir doeth ddim wedi cyrraedd Iesu yr un noson o'r bugeiliaid a'r criw. Nid yr un amser oedd dyfodiad y gŵr doeth. So mae'n rai traddodiadau, mae hyn yn cael ei ddathlu, ychydig fel mae'n Nadolig, mae'n cael ei ddathlu. A mae'n cael ei dathlu ar y 6fed o Ionawr, sef dydd Gwener, sydd newydd bod. Mae'r Epiffani ei hun yn golygu datguddiad neu amlygiad. So pan mae rhywbeth yn cael ei wneud yn amlwg neu yn dod yn amlwg i ni. A dwi'n siŵr bod ni gyd gyda amseroedd pan dyn ni wedi cael rhyw fath o Epiffani ein hunan. Ond yr Epiffani, dyn ni'n sôn am bore yma, ydy'r Epiffani mwyaf oedd wedi newid y byd yn Lloer. Yr Epiffani o Dduw, yr un a creoedd y bydysawd, yn dod i lawr i fod yn plith ei pobl, yn y cnawd fel babi bach. A dyna'r ddarganfynddodd y doethion pan nathon nhw cyrraedd Iesu. A dyna ydy'r Epiffani dyn ni yn sôn amdano. Felly, dyn ni'n ffindio'r hanes yr Epiffani yn Matthew penod 2 yn dechrau adnod 1. Felly bydd y geiriau yn dod ar y sgrin i chi dilyn. Cafodd Iesu ei eni yn Bethlehem, yn Gyda, yn y cyfnod pan oedd Herod yn frenin. Ar ôl hynny, daeth gwir doeth o wledydd y dwyrain i Jerusalem i ofyn, ble mae'r un sydd newydd cael ei eni yn frenin yr Iddewon? Gwelon ni seren yn codi yn y dwyrain, ydyn ni yma i dalu derngerddi iddo. Pan glywodd y brenin Herod hyn, roedd wedi cynhyrfu'n lan, roedd cynnyrff yn Jerusalem hefyd. Felly, galwodd Herod y prif offeiriaid a'r arbenigwyr yn y gyfraith Iddewig i'w gyfarfod. Gofynnodd iddyn nhw, ble mae'r Meseia i fod i gael ei eni? Yn Bethlehem, Gyda, medden nhw. Dyna ysgrifennodd y prophoid. Bethlehem yn hir Gyda, nid rhyw pentref diboes yn Gyda o'i ti, achos ohony ti daw un i dirnasu, un fydd yn fugail i arwain fy mhobl Israel. Ar ôl cael gwybod hyn, dyma Herod yn galw'r gŵr doeth i gyfarfod preifat. Cafodd wybod ganddyn nhw pryd yn union oedd y seren wedi ymddangos. Yna, dywedodd, ewch i Bethlehem i chwilio am y plentyn, ac dewch am ei wybod pan ddewch o hyd iddo, mwyn i mi gael ei dalu derngerddi iddo hefyd. Ar ôl gwrando beth oedd y brenin i'w ddweud, i ffyrdd â nhw. Dyma'r seren yn mynd o'i blaenau, nes iddi aros uwchben yr union fan lle roedd y plentyn gyda'i fam Mair, a dyma nhw'n disgyn ar ei gliniau o'i flaen a'i addoli. Yna, dyma nhw'n agor eu paciau a rhoi anrhegion gwerthfawr iddo, air, ffys a myr. Rhybuddiodd Duw nhw mewn breuddwyd i beidio mynd yn ôl at Herod. Felly, dyma'r gŵr doeth yn teithio yn ôl i'w gwlad ei hunan ar hyd ffordd wahanol. A bendith Duw ar ei air i ni bore yma. So, teithiau. Tybed beth sy'n dod mewn i'ch pen chi wrth clywed y gair yna? Efallai atgoffion o daith hir iawn sydd yn cymryd mwy o amser na gydylai, gyda'r adleisiau bach yn gofyn, ydyn ni bron yna eto bob 5 munud. Ac dych chi'n dangos eich rwystredigaeth gyda'r cwestiwn yma, y realiti ydy bod chi'n gofyn yr un cwestiwn eich hunan. Neu efallai wrth glywed y gair yna bore yma, mae'ch meddyliau chi yn troi at yr amser rhyfedd yna, ddim mor hir yn ôl, yn ystod y cyfnod clo, ble roedd teithio
yn syniad anghyfarwydd, ble roedd y taith mwy ac cyffroes roedd ni'n cael gwneud oedd i popio i Tesco, the supermarket available, i cael wneud y siop yr wythnos ac yn ôl. Ac roedden ni yn mynd heibio llefydd lyflu ar y ffordd, doeddwn ni ddim cael stopio hyd yn oed i fynd am dro bach neis. Efallai, bod chi'n meddwl yn agosach i deithio ar ôl dros y Nadolig i weld teulu neu ffrindiau, neu cael winter break neu goeliau. Dwi fy hun wedi bod mewn car am 8 awr dros cyfnod y Nadolig yn teithio nôl i'r de i cael doleg gyda teulu a wedyn nôl i fyny. Ond bod pawb gyda profiadau gwahanol o deithio, gyda pob taith, mae yna fan dechrau a wedyn cyrchfan. Dyn ni gorfod dechrau rywle a wedyn symud mewn rhyw fath o gyfeiriad mwyn cyrraedd y cyrchfan. Mae rhaid i ni ystyried pam ydyn ni'n gwneud y taith, be ydyn ni eisiau cael allan ohono fe ar hyd y ffordd. Bod teithiau fel arfer yn golygu yn llythrennol symud corfforol, dydyn nhw ddim gwastad. Oherwydd, dyn ni hefyd yn gallu mynd ar be sy'n cael ei alw yn daith ysbrydol, sef yn syml iawn sut dyn ni yn galw ein ffydd ni fel taith, sut dyn ni'n mynd ar taith yn ein ffydd. Ac yn yr hanes ni newydd clywed, dydy ddim yn gwneud dweud llawer am y deithion ei hunan. Ond mae'n dweud digon i ni cael rhyw fath o syniad am boi oedden nhw. Yr enw sy'n cael ei roi iddyn nhw ydy gŵr doeth neu doethion sy'n rhoi'r syniad i ni ei bod nhw'n pobl, surprise, surprise, doeth, galluog. Mae'n debyg roedden nhw'n dynion oedd yn astudio'r ser a'r awyr. Nawr, dydw i ddim yn gwybod lot am seryddion, astrologers, unrhyw beth fel hynna. Ond dwi'n gwybod digon i wybod bod chi gorfod bod yn dedicated iawn a galluog iawn mwyn i wneud ac ymroddedig mwyn gwneud. Dyn ni hefyd yn gwybod o le daethon nhw. Mae'n dweud ar ôl hynny, daeth gŵr doeth o wledydd y Dwyrain i Jerusalem. Felly, o'r Dwyrain oedden nhw. Mae'n Ethebeg, Persia neu Iran i ni heddiw. Sydd yn golygu roedd taith nhw tua 800 i 900 o filltiroedd. So i roi rhyw syniad i ni pa mor bell ydy hynna, ar ôl Google search gyflym dros yr wythnos, o ran milltiroedd, bydd y taith y doethion wedi bod yr un faint a Caernarfon i Madrid. Dyna mor bell, give or take. Dwi'n mynd dweud hynny'n swyddogol, ond give or take. Felly, bell iawn. Ac bod y manylion o'r taith ei hun ddim yn cael ei gynnwys yn hanes yr Epiffani, dyn ni'n gweld y man dechrau a dyn ni'n gweld y cyrchfan. Roedd taith y doethion wedi dod â nhw o le o intrig a ceisio i le o draws newydd ac yfuddod i Dduw. A dyna lle dyn ni am edrych bore yma, hefyd ystyried ein teith ni ein hunan. Felly, ble roedd man dechrau i'r doethion? Wel, yn llythrennol, dyn ni'n gwybod y Dwyrain oedd ond dim dyna dwi'n golygu trwy ofyn y cwestiwn. Roedd y taith i'r doethion wedi dechrau pryd welon nhw rhywbeth allan o'r normal yn yr awyr. Ac oherwydd hynna, roedd nhw'n ceisio ei ateb a ffindio allan yn union beth roedd yn ei olygu. Felly roedd nhw'n mynd ati i geisio atebion, ceisio dod o hyd i'r gwir. Bydden nhw wedi bod yn cyfarwydd iawn gyda'r ser a'r awyr, ond roedd hyn yn wahanol iawn i'r arfer. Ond y peth dwi'n siŵr roedd wedi helpu un o'r dotiau iddyn nhw oedd proffedoliaethau o'r Hen Testament. Dyn ni'n gwybod nad oedd yr doethion yn Iddewon, nid dyna oedd prif crefydd yn y Dwyrain, ond roedd yr ysgrythau Iddewig ar gael iddyn nhw. Felly, bydden nhw wedi darllen y geiriau a darllen addewidion Duw trwy proffwydi, yn sôn am y brenin oedd yn mynd i ddod i achub ei bobl.
Efallai, roedd y proffedoliaethau o Daniel, Numeri neu Isaiah wedi helpu gwirdoedd yn ei chwiliad. Mae'n dweud yn Isaiah hyn, cod, disgleirio, mae dy olau wedi dod. Mae ysblander yr arglwydd wedi gwario arnant. Bod twyllwch yn gorchuddio'r ddaear a thwyllwch di dew dros y gwledydd, bydd yr arglwydd yn tywynnu arna ti, a bydd ei ysblander i weld arnat. Bydd cynhedloedd yn dod at y oleuni, y brenhinoedd yn troi at y wawr y ddisglair. I fynd at yr ysgrythau Iddewig, oedd allan o'i traddodiad nhw. Edrych i ffyrdd o beth roedden nhw'n gwybod ac bydden nhw wedi cael ei dysgu fel y norm iddyn nhw. Allan o'i comfort zone efallai. Roedden nhw'n pobl observant, yn arsylwi ac yn goelio, yn aros i rhywbeth i ddod yn fwy glir iddyn nhw mwyn deall yn iawn. Ac oherwydd hynna, ar ôl astudio'r mapiau a'r ysgrythau, roedd yr intrig yn ddigon i wneud rhywbeth amdano fe. Felly dyma nhw'n dechrau ar ei taith. 80 milltir dros tir galed. Wedi penderfynu, roedd hyn yn rhywbeth werth ei ddilyn. Werth ceisio ymhellach, werth gadael pob peth i fynd ato. Gyda'r tyniad a'r addewid trwy sgrifau sanctaidd, y gallai hyn fod yn rhywbeth really, really dda, rhywbeth gwirioneddol, a ffindio rhywun arbennig ar y ddiwedd. Doedd hyn ddim yn teith byr fel dyn ni'n gwybod, felly roedden nhw dda ac yn wir in it for the long haul. Roedden nhw wedi ymrwymo i ddarganfod yr hyn roedd Dduw ar fin dangos iddyn nhw. Byddwn ni wedi caru bod yn fly on the wall gyda rhai o taithion. Tybed faint o weithiau oedd y cwestiwn, ydyn ni bron yna eto, wedi codi, neu faint o dead ends, mae llais computerised yn dweud, please turn around when possible, oedd wedi dod i fyny, so ni wedi caru gweld sut oedd y taith di mynd. Ond, oherwydd hyn i gyd, ar ôl astudio'r roedd hyn hefyd yn aberth mawr iddyn nhw. I adael eu bywydau cyfforddus, eu cyfoeth, heb unrhyw guarantees o'i gael yn ôl. Yn ogystal â bod yn aberth, roedd hyn yn cam mawr o ffydd. Doedden nhw ddim yn sicr yn gwybod beth roedden nhw'n mynd i ffindio, neu ble roedden nhw hyd yn oed yn mynd, neu os oedden nhw'n mynd i ddod o hyd a cyrraedd y lle. Doedden nhw ddim yn gwybod os oedd y cannoedd o filltiroedd yn mynd i fod hollol werthau. Dwi ddim yn gwybod amdano chi, ond dydy hynny ddim yn swnio fel trips o'n ni yn hoffi mynd ar. Yr unig peth yw harwain y doethion dros yr 800 milltir oedd seren uwch ffri a geirio Duw trwy proffwydi. Dyna oedd eu cymhelliad. Eu cymhelliad i gadw nhw'n fynd, cadw nhw ar trac, i parhau gyda'r taith hir iawn. Dwi'n siŵr o llawer o rhoestra ar hyd y ffordd, ond dyna oedd y cymhelliad iddyn nhw. Wedyn, ar ôl dito bach i Jerusalem, i Palas Herod, dyma nhw'n cyrraedd eu cyrchfan. Dwi'n siŵr oedd llawer o mixed emotions fan hyn. Ryddhad bod nhw o'r diwedd wedi cyrraedd, pryder efallai, blinder mawr o'r taith hir, ond mae'n un peth sy'n dod dros yr emosiynau yna i gyd, a hynny yw rhyfeddod. Dyn ni'n gweld yn adnodau 11 beth maen nhw'n gwneud mewn ymateb. Pan eithon nhw i mewn i'r tŷ, dyna lle roedd y plentyn gyda'i fam Mair, a dyma nhw'n disgyn ar ei gliniau o'i flaen a'i addoli. Yna, dyma nhw'n agor eu paciau a'i rhoi yn rhegion gwerthfawr iddo, air, thys a myr. Dyn ni'n gweld y doethion fan hyn yn addoli, yr unig ymateb oedd. Ar ôl dod o hyd i'r gwir mewn plentyn bach, dyma'r unig peth oedd angen gwneud.
Roedd yr Epiffani o Dduw ei hun yn dod yn dyn wedi dod. A wedyn, dyma nhw'n rhoi rhoddion gorau oedden nhw'n gallu iddo. Rhoddion gwerthfawr, boesig ac efallai costus. Doedd nhw ddim yn ceisio cael rhywbeth allan o'r profiad yma o cyfarfod Iesu, ond yn lle roedd y pwyslais ar beth roedden nhw'n gallu rhoi, eu rhoddion, ond yn fwy boesig, eu hunan mewn addoliad. Felly beth amdano ni? Y newyddion da ydy bod ni ddim gorfod mynd ar 900 milltir taith dros yr anialwch i gyrraedd Iesu, i gyfarfod Iesu. Mae Duw yn barod wedi datgelu ei hun i ni. Ond yn cael profiad ohono fe yn gyfarfod Duw jyst y dechrau o taith ffydd ni. Bydd yn teithio i gyd yn edrych yn wahanol. Byddwn ni gyd wedi cael profiad y gwahanol i ddechrau ar ein teith. Byddwn ni gyd wedi ac yn gwynebau pethau gwahanol ar hyd y ffordd. A weithiau mae e'n gallu teimlo fel taith hir trwy'r anialwch. Ond, bore yma, dwi eisiau annog ni i fod mwy fel y doethion. Ydyn ni'n pobl sydd yn ceisio fel y doethion, yn ceisio'r gwir ac yn ceisio Duw yn pob peth, pob dydd. Dyn ni'n gwybod mae Iesu ydy'r gwir sy'n rhoi bywyd i ni. Mae Ioan 14:6 yn dweud, fi ydy'r ffordd, atebodd Iesu, yr un gwir a'r bywyd. Felly ydyn ni'n pobl sydd yn ceisio i gyfarfod Duw pob dydd ac i weld ar waith yn ein bywydau ni ac yn bywydau pobl eraill. I'n trawsffurfio ni yn parhas i'r gorau. I ni sydd wedi dechrau ar y taith, mae hyn yn wahoddiad i geisio Dduw yn ddyfnach. I rai sydd heb ddechrau ar y taith eto, mae hyn yn wahoddiad i wir ceisio chyfarfod Duw am y tro gyntaf. Un lle da i ddechrau ydy fel y doethion, troi ei air, yn cael ein selio ar y gair ac addewidion Duw a pwy ydy Duw. Wedyn, ydyn ni'n pobl sydd yn fodlon i ddilyn Dduw, beth bynnag mae hynna yn edrych fel. Y rhoestra ar y ffordd, yn hapus i gamu allan a dilyn mewn ffydd. Dilyn Duw ble bynnag mae'n arwain, yn ymroddedig i'r taith, gyda'r cymhelliad o nabod Duw ymhellach. Fodlon ni adael rhoi pethau tu ôl i ni fel y doethion mwyn ei ddilyn go iawn. Ar ben ein hunan, dyn ni yn gallu cael ein distractio dydan. Tynnu ein sylw off y serynau sydd yn arwain, off track fel petai. Ond mae Duw wastad yn barod i roi ni nôl ar track, i atgoffa ni o'r cymhelliad a'r gwahoddiad a pham dyn ni yn gwneud. Mae'r adnod Ioan, nath ni clywed yn gorffen trwy dweud hyn. Does neb yn gallu dod i berthynas gyda Duw y Tad ond trwy fi. Os ydych chi wedi dod i fy nabod byddwch yn nabod fy nhad hefyd. Yn wir, dych chi'n ei nabod yn bellach ac wedi ei weld. Ac wedyn, ydyn ni'n pobl sydd wir yn addoli, wir yn addolwyr. Dim oherwydd beth dyn ni yn gallu cael allan ohono fe neu beth mae Duw necessarily yn gallu gwneud i ni, ond yn rhoi yn gorau iddo. I'w anrhydeddu fe, fel oedd Arwel di sôn am yn gynt, oherwydd beth mae wedi gwneud yn barod i ni. Yn rhoi'r gorau o'n amser, emotion, adnodau iddo, oherwydd ei gariad tuag ato ni a'r trawsffurfiad mae wedi gwneud yn ein bywydau trwy anfon ei fab i'r byd i'n hachub ni. Ydyn ni'n llawn rhyfeddod fel y doethion. Mae'r pennill olaf y carol canol gaeaf noethlwm yn dweud hyn ac yn dweud yn dda iawn. Pe bawn un o'r doethion gwnawn fy rhan di goll, ond pa beth a rhoddaf fy mywyd oll. A dyna di gwir y ddoliad, dod a rhoi yn gorau i Iesu. Dim ot pa mor fawr, neu hyd yn oed pa mor fach, yn dod at Iesu gyda'n gorau.
Mae'r pethau yma yn gallu bod yn anodd. Dwi'n gwybod yn edrych ar fi fy hun, dwi wedi methu sawl gwaith. Ond mae'n newyddion anhygoel, a dyna di'n newyddion hygoel yn Nadolig ar Epiffani. Chi'n cofio ystyr yr Epiffani? Datguddiad, amlygiad. Duw yn datgelu ei hun trwy ei fab i Iesu Grist fel babi bach ar y ddaear, yng nghanol ei bobl, yn canol y llanast dyn ni wedi creu, mwyn i ni cael ein achub ganddo, a felly dod i'w nabod a mynd ar taith gyda fe. Un o enwau Iesu dyn ni'n cofio amser yn Nadolig ydy Emmanuel, sy'n golygu Duw gyda ni. Duw gyda ni. Dim jyst amser yn Nadolig neu amser yr Epiffani ac wrth i ni cofio a dathlu, ond pob un diwrnod, pob un munud, mae Duw gyda ni ar hyd y taith, pob un cam. Os ti newydd dechrau arno fe, neu ddim eto wedi dechrau, neu wedi dechrau sbel yn ôl, mae Duw gyda chi, mae Duw gyda ni, a mae eisiau ni parhau arno fe gyda fe, i ni dod i'w nabod yn well. Ac i chi gwybod mor agos mae Duw i chi, i bob un ohono ni, pob cam o'r ffordd, rhoestrau and all. Mae Jeremiah 29:13 yn dweud hyn. Os byddwch chi'n chwilio amdana i o ddifri a choll galon, byddwch chi yn fy ffindio i. Ac am y ddewyd ydy hynna. Ac y ddewyd roedd y doethion wedi ffindio i fod yn wir. A rhywbeth yn ni yn gallu profi fel y gwir i ni heddiw. Felly, ar ddechrau blwyddyn newydd, ar ôl yr Epiffani, dewch i ni fod mwy fel y doethion. I fod yn ceiswyr sy'n fodlon camu allan mewn ffydd, i barhau yn ein teith i ddod o hyd i'r gwir yn Iesu Grist ei hun. Dewch ni cael cwpl o muned y dawel ein hunan jyst i ymateb i beth mae Duw wedi bod yn siarad gyda chi bore yma. Wedyn newn ni cloi mewn gweddi. Dewch ni fod yn dawel. O Dduw, diolch am yr hanes o'r Epiffani, dyn ni wedi clywed bore yma. Diolch am datgelu dy hun i ni mewn babi bach yn Nadolig cyntaf Arglwydd. Diolch bod ti yw Emmanuel, Duw gyda ni. Ti yma i fod gyda ni pob cam o'r ffordd, i dangos dy hun i ni. Diolch am y ffordd ti wedi achub ni mwyn i ni cael dod i nabod ti yn well a cael y fraint o cael ti fel archibwr a Duw yn ein bywydau. Diolch am enghraifft y doethion o dod i dy nabod di a teithio i profi ti Arglwydd. Diolch bod ni ddim gorfod teithio mor bell i dyffindio di Arglwydd. Dyn ni jyst gorfod troi at y ti. A diolch bod ti gyda ni ar hyd y taith o ffydd am Arglwydd. Dyn ni ddim yn gwneud ar ben ei hun. Diolch bod ti gyda ni pob cam o'r ffordd. Arglwydd, helpu ni fod yn fwy fel y doethion. I dy geisio di yn fwy bob dydd. I ceisio dy nabod di yn well a profi ti bob dydd ac i ni cael ein trawsffurfio gen ti. Helpu ni bod yn pobl sydd yn fodlon ni i camu allan mewn ffydd a dilyn ti yn fodlon.
A helpu ni roi'n gorau i ti arglwydd. Dim ots mor fach mae hynna, neu mor fawr. I jyst dod o dy flaen di a rhoi'n bywydau ti arglwydd mewn addoliad, mewn ymateb i'r hyn ti wedi gwneud dros ni yn barod, yn mateb i pa mor anhygoel o'i ti arglwydd. Gweddio dros y rhai bore yma sydd ella heb dechrau ar y taith yma. Gweddio bydde di'n dangos dy hun iddyn nhw, a bydden nhw'n neud y penderfyniad i dechrau ar y taith yma arglwydd. I rhai sydd eisoes ar y taith arglwydd ond wedi gwynebu rhoestrau, wedi efallai mynd off track ychydig bach arglwydd. Teimlo bod nhw'n mynd trwy'r anialwch fel petai. Gweddio bydde di'n pwyntio nhw yn ôl at y ti. Bydd y seren fel petai yn glir iawn i'w arwain arglwydd. Bydde di yn y canol unwaith eto arglwydd. Diolch am dy addewidion ti di roi i ni. A diolch ti'n addo os dyn ni'n chwilio amdano ti, byddwn ni'n ffindio ti arglwydd. A gweddio ar dechrau'r flwyddyn newydd, bydd hyn yn dod yn fwy wir i ni arglwydd. Byddwn ni'n gallu diffindio di. Diolch arglwydd. Ac arglwydd ydych ni sôn am teithiau. Jyst eisiau gweddio dros y rai, dyn ni'n nabod sy'n teithio yn llythrennon arglwydd. A jyst eisiau codi y criw Coleg y Bala, Sean Gwyn, Sean Morris, Ella Cameron, sydd yn teithio yn America ar y funud. Jyst gweddio bydde di'n cadw nhw'n saff. A bydde di jyst yn helpu nhw gyda'r gwaith ti di roi iddyn nhw i wneud draw yn arglwydd. Bydde nhw yn cadw ti mewn goleg arglwydd. Bydde di yn y canol o pob dim maen nhw'n gwneud. Felly Duw, dyn ni'n cyflwyno ein hunan i ti. Yn dy enw di, dyn ni'n gweddio. Amen. Diolch yn fawr iawn. Mae'r hyn mae Duw yn gwahodd ni iddo fe'n rhyfeddol yn dydi. A dyn ni'n mynd i fyfyrio chydig bach yn pellach ar hynny wrth ganu yn can olaf. Os o'n i jyst geiri arbennill gyntaf i fyny ar y sgrin fel dwi'n ei darllen nhw, jyst am funud, jyst ewch yn ei wrando ar yr hyn dyn ni'n canu. A meddwl am y doethion yn dod ac yn rhoi, ond rhoi mewn ymateb i'r hodd Duw. Prodd o'r fath ras yw Iesu fy ngwaredwr. Canes nid oes mwy y gall yn ef ei roi. Ef yw nghyfiawnder rhyddid am llawenydd fy nghariad triw am dwfn di-derfyn hedd. Mae'n cynnig gymaint i ni, a dyn ni'n cael yr cyfle nawr i ymateb a'i ddilyn ond i ddilyn yn ein erthau. So diolch am hynny, dewch i ni godi. Ras yw Iesu fy ngwaredwr, cans nid oes mwy y gall yn ef ei roi. Ef yw nghyfiawnder rhyddid am llawenydd, fy nghariad triw am dwfn di-derfyn hedd. Cydiaf yn hun, mae'n ngobaith i yn Iesu. Mae mywyd oll ynghlwm mae mywyd ef. Am ryfedd o'r
braw, buddigoliaeth a ddaw, nid na fi, ond Crist yno ni. Nid ofnaf ddiw, na Iesu wedi maddau, talwyd y prist diogel fydda fi. Fe weidodd Iesu, diodd efo ddif yn fyny, cododd yn fyw i drechu grym y ben. Gydiaf yn hyn, fy mhechod i a drechwyd, o Iesu nawr am beth a fydd ymle. Nawr fy nghyd gan a fydd, ond cadwyn a'i rwy'n drud, ryd my fi, ond Crist yno fi. A phob anadliad rwyf am ddilyn Iesu, mae'n addo fynd adre gyda gem. Fydd ar ôl ddydd, bydd yn fy adnewyddu, Ines sy'n ddod o flaen ei orsedd gen. Gydiaf yn hyn, mae'n gobaith ni yn Iesu, iddo ef y boed ymoliant fi. Pan mae'n rasu ar ben, gan y fet o unen, nid my fi, ond Crist yno fi. Pan mae'n rasu ar ben, gan y fet o unen, nid my fi, ond Crist yno fi. Nid my fi, ond Crist yno fi. Nid my fi, ond Crist yno fi. Dewch yn i gyd adrodd y bendith. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fydd gyda ni oll, yr awr hon, hyd beth. Amen.